amore amore ti guardo ti vedo rapito in altri pensieri il mio cuore ne soffre non so cosa dire ti stringo la mano ti porto lontano ti guardo mio uomo ti stringerò sul mio cuore voglio che mi ami ho bisogno di te resta con me amore mio caro perché è te che ogni giorno io scelgo per ciò che mi dai amore affetto resta con me in questo altrove diverso perché io tamerò saprò consolare i tuoi giorni il tuo pianto silente ti terrò fra le braccia nel mio candido letto ascolterò con amore il tuo dolce respiro